Zoo siab rau ib tsoom phooj ywg Hmoob thoob ntuj. No yog lub 7 hli ntuj vas thib 5 yav tav su, los yog lub hnub qaij ntawm no. Tsoom mloog peb teb chaws Amelikas no mas lub 7 hli mas sawv daws muaj kev lom zem dhau lawm. Yog li vas thib 3, vas thib 4, vas thib 5 no kuv thiaj li tsis khoom. Ua tsaug rau nej cov nyiam caum thiab nyiam mloog kuv uas tsis pom kuv tawm tuaj lawm nej hu tuaj noog. Qhov nej hu tuaj noog ntawd yog ib qho zoo, nej xav hais tias peb nyob rau lub teb chaws no muaj cov niag kab mob corona noj teb noj chaw suav loj leeb ntawd ncig teb ncig chaw ces tsam corona lam los ncaj, cia li nej hu tuaj seb puas noj qab nyob zoo, puas nyob txhij nyob txhua, puas tseem muaj txoj sia nyob. Yog li kuv tseem muaj txoj sia nyob tab sis yog tej me tub me nyuam, tej xeeb ntxwv coob coob ces lawv coj mus ua kev lom zem rau lub 7 hli no, vim hais tias peb ua neej nyob yog koj hlub ces hlub thaum tseem ciaj ciaj xwb, txhob hlub thaum uas luag yuav muab yus coj los tso los tim qhov chaw txias es niam quaj qog qees, niam tua nyuj tua npua kev lom zem tuaj. Hnub no kuv yuav teb raws li ob tug niam tsev los yog peb tug niam tsev no xa xab xov sab qab teb tuaj rau tus ntawm no. Daim duab no thaum ub kuv twb muab tso lawm na, tab sis tus niam tsev ntawm no hais rov qab tuaj nam txog nws zaj dab neeg thaum ub hais tias nws zoo li, tus Rhawv Lauj no zoo li nws tus txiv no na. Es nws ntaus xov rau Rhawv Lauj hais tias yog Rhawv Lauj ua tau ib tug neeg uas zoo li Hmoob hais tias zoo li tus phab ej uas kuv muab tso tso hauv lawm no ces thaum twg cov kab mob corona no dua lawm, tsis tau yuav los yuav ua kom tau pom, yuav tau los mus xyuas kom txog ti nkaus rau Nyab Laj teb seb. Hnov hais lo lus hauv tsis tau nrog nws txuas lus, tab sis cov lus ces yuav tsis zoo li nws tus txiv. Lub cev mas yog ntag tsis paub tias nws mus kev zoo li cas, tab sis nws tus txiv mas yog hom neeg lus tsawg tsawg, tab sis nws tus txiv tau rov qab mus rau lub teb chaws Nplog lawm tau muaj 10 xyoo no tsis hnov ntab ntws li. Ib tsoom mloog, nej twb hnov kuv tso zaj ntawm no los rau nej sawv daws tau hnov lawm hais tias tus niam tsev ntawm no nim nco nco nws xab me yeeb pleev nkauj nraum yav dhau los lawm. Ib tsoom mloog, dhau qhov ntawm no ib tug niam tsev tias xyoo 2020 no nws yuav ncig los mus rau Nyab Laj teb, yuav ncig los mus xyuas. Yog li koj pom koj daim duab no nrog ob tug neeg ej ntawm no koj xav li cas? Tseem tshuav ib tug neeg ej thiab na, tus no mas yog nkauj Hmoob Lauj lawm, nws xa xov rau dab laug Rhawv Lauj. Dab laug, koj puas xav tuaj nyob rau lub teb chaws no? Muaj cov neeg ej coob coob tus offer koj. Koj nco ntsoov, nws hais tias kom koj nco ntsoov kuv cov lus thaum ub kuv tias koj nco ntsoov hais tias Hmoob Amelikas yuav tau ntsej muag yog koj, yuav poob ntsej muag yog koj. Koj ua neeg zoo ces koj yuav tau muab Maiv Yeeb thiab Maiv Nees nrauj. Yog li cov lus no nws hais kuv cov lus no rov qab rau koj, kuv xav hais tias koj yuav nco ntsoov. Qhov yuav phem qhov zoo koj yeej paub kawg nkaus lawm, es koj mam pab koj tus kheej xwb na. Koj txhob tu siab tias muaj ib co yuav thuam koj, muaj ib co yuav qhuas koj, ces cov qhuas koj thiab cov pab koj yog cov coob, cov thuam koj thiab cov ntxub koj yog cov tsawg, tsis ua li cas. Tus phooj ywg, tus Rhawv Lauj, koj nco ntsoov hais tias yog koj nrauj Maiv Yeeb thiab Maiv Nees lawm ces koj txoj qab teb qaum teb txog qhov twg los luag hwm koj, luag ntshaw koj na. Yog tias koj yuav ob tug Maiv Yeeb thiab Maiv Nees nrog nraim koj ces koj nco ntsoov thaum uas koj nqa tib teg zaub lawv xuas rab nplawm rau koj, quaj khaub zig npaum nkaus li uas ntaus npua npua twb quaj tsis npaum, ntaus aub aub twb tsis quaj nrov npaum, ces yog ntaus dab tsi lawm tus phooj ywg? Tam sim no koj rov qab mus nrog koj kwv koj tij nyob lawm zoo, tab sis kuj yuav phem thiab. Muaj qhov zoo xyog qhov phem na. Nco ntsoov tias ua zoo ces yus nrov npe, ua phem ces yus poob npe. Thov koj txuag Hmoob Meskas lub ntsej muag na. Peb tus niam tsev no lawv xa xov sab qab teb tuaj na, thaum ub kuv rov muab cov qub lus rau koj hais tias thaum koj muab Maiv Yeeb thiab Maiv Nees nkawd nrauj tas lawm koj tiv tas kuv taj loj na. Kuv tus channel thaum ub mas yog Hmoob Nog Moo na, tab sis tus tam sim no mas yog Vam Choj Vaj kom meej meej rau koj xwb. Ces koj mus ntaus hauv ces pom Vam Choj ces koj tiv tauj kuv na. Yog hnub twg koj nrauj Maiv Yeeb thiab Maiv Nees lawm ces cov duab thiab cov neeg uas tuaj tso npe no ntawm no yuav los mus, tsis tau tau yuav yuav koj los yuav los mus ncig xyuas koj. Tshwj xeeb tus niam tsev uas nws tus txiv mus tau 10 xyoo no lawm yuav los nrhiav koj, yuav los nrog koj thaij ib thaj duab seb nws tus txiv tus ntsuj plig puas rov qab los nrhiav noj nrhiav haus rau hauv lub ntiaj teb no no na. Tiag tiag mas kuv xav kom lawv hais kiag mas koj thiaj paub tias tus hais lus ntawd yog zoo li cas lawm. Koj lub hnub nyoog tej uas ze rau 40 xyoo, tab sis tus niam tsev no yog 40 tawm xyoo ze mus rau 50 xyoo lawm na. Tsis yog, thov txim, nws yog 55 xyoo, nce mus lawm yog mus rau 60 xyoo lawm na. Es qhia rau koj paub, es yog koj tsis xav li cas no ces koj txhob muab kuv tso pov tseg ces koj tiv tauj kuv ces muaj ib hnub twg kuv yuav kom nws nrog koj tham kiag. Neb mam sib tiv tauj lub niag Fev thiab lub niag YouTube mas thiaj yuav nrov dai siab thiab dai qis na. Lawv tsuas muaj lus tuaj xwb ces kuv kom lawv hais ces lawv hais tias, ab ces yog nws ua neej los tag no tsis tau nrog Hmoob hais lus, hnub no ho yuav hais lus puag tid ntshe tsam ntsis tauj xob luaj phawv ces tej me nyuam lawv ho noj mov tsis qab ho yus ho luag luag kaum lov tas no na. Lawv tsis kam hais ces hnub no kuv muab qhov lus no xa xov rau koj na. Koj nco ntsoov, nws yog peb tug niam tsev na, ib tug mas yog Nkauj Hmoob Lauj na, ho ob tug mas tsis yog Nkauj Hmoob Lauj os. Mas xa tsab xov rau koj na, kuv tus channel no qiv tau rau nej cov niam tsev uas txhawb dag txhawb zog txhawb siab txhawb xeeb, koj cov kwv tij los kuj ntaus xov ntaus moo tuaj rau ntawm no. Tab sis cov uas hais lus rau koj mas cov no muaj tsawg na, feem ntau yog cov lawv tsis kam hais lus. Qhov lawv tsis hais lus no mas luag tej yuav tsis paub los lawv tsev neeg thiab qab zej hauv zos txheeb txheeb lawv yuav paub lawv lub suab, yog li lawv thiaj tsis kam hais. Yog li ntawm no kuv cov lus tsuas los xaus rau koj hais tias nco ntsoov hais tias yog yus nrauj Maiv Yeeb Maiv Nees xwb ces nrov npe, koj puas xav ua phab ej mas? Kuv tib tug no thiaj li hu koj ua phab ej. Yog koj xav phab ej ces nrauj Maiv Yeeb thiab Maiv Nees xwb na. Cov neeg uas yuav tuaj ntxias kom koj yuav Maiv Yeeb Maiv Nees mas yog koj cov phooj ywg na, koj cov uas yeeb ncuab na, muaj ob tug no xwb na. Qhia rau koj na, koj tus phooj ywg uas ib txwm hlub koj los yeej xav kom koj yuav Maiv Yeeb Maiv Nees. Koj tus phooj ywg uas ntxub ntxub koj los yeej xav kom koj yuav Maiv Yeeb thiab Maiv Nees. Tiam sis nyob ntawm koj tus kheej xwb, yog Maiv Yeeb thiab Maiv Nees plam plaws lawm ces Hmoob Nyab Laj tus phab ej yuav tawm los mus rau Amelikas kuj muaj. Thaum ub cov phej Hmoob uas ua ntsais li nyug hu tsis tau kiag, thaum kawg twb hu tau mas na. Yog koj txiav txim siab tiag tiag, koj muaj 40 xyoo xwb, kuv ntseeg hais tias 10 xyoo tom ntej no Li Nyug yuav tsum hu tau koj xwb xwb tag tas. Thaum Li Nyug tuaj hu tau rau tim no lawm mas koj yuav cas hais, 10 xyoo koj tseem rov qab mus yuav koj tus hluas nkauj tus ntxhais twb tseem tau na. Me phooj ywg, kuv Vam Chob Vaj mas thiaj li tsis nyiam txo cov neeg uas zoo li nej lub dag lub zog na. Kuv ib txwm txhawb cov neeg uas zoo li nej tsis muaj neeg nyiam tsis muaj neeg hlub, luag ntxub thiab luag cem thiab luag ntos luag qias los ua phooj ywg xwb na. Tus nws zoo thiab tus muaj muaj nyiaj tus nws ntse tsis nrog kuv ua phooj ywg na. Tiam sis tus tib neeg txom nyem thiab tus tib neeg tsis ntse mas thiaj nrog tau kuv tus no ua phooj ywg, vim kuv yog neeg tsis ntse thiab kuv yog neeg txom nyem. Yog li kuv thiaj nrhiav cov neeg txom nyem li nej ua phooj ywg. Ib tsoom phooj ywg nej cov nyob Nyab Laj teb Nplog teb, nej yeej pom tej tib neeg txom txom nyem thiab tej tib neeg uas ruam ruam thiaj ua tau phooj ywg rau yus xwb na. Luag cov neeg muaj luag yuav mus ua phooj ywg nrog tus neeg muaj, luag cov neeg ntse luag yuav mus ua phooj ywg nrog tus neeg ntse. Es los nej cov uas tsis muaj kwv muaj tij, neeg tsis muaj tus hlub, txom nyem thiab ruam li nej ua phooj ywg tau rau kuv Vam Chob Vaj nyob xeev Ohio teb chaws Amelikas, 7 hli hnub tim 5, yeej tsis khoom kiag nyuam qhuav los so tau muaj ib xuab moos no xwb na. Ces phaj tom ntej no yog peb cov phab ej Hmoob Amelikas txiv dai siab tawm plaws yuav los ntawm no, peb mam sib ntsib dua. Ntawm no yog los zaum so hws xwb ces tsuas muab li peb tug niam tsev no cov lus lawv hais tuaj ces kuv muab sau xwb na, tsis cuag li lawv hais lawv mas thiaj nkag sawv daws lub pob ntseg thiab sawv daws thiaj paub tias tseeb tseeb. Dhau qhov no xa xov rau neb ob tug neb hu kuv nyob rau sab Nkias Yas thiab nyob rau Milwaukee twb yog kuv tsis khoom li, ces neb hu tuaj tsis yog hu ob lwm ho hu ib lwm xwb ces kuv los teb los teb tsis tau ces nej cia li tsis teb ntsiag to lawm. Lub sij hawm hmo no mus ces kuv khoom lawm na. Nej cov nyiam caum thiab nyiam mloog kuv no ces pom lawm no ces hu tau rau kuv Vam Chob Vaj nyob xeev Ohio, peb mam sib ntsib dua tsoom phooj ywg. Nej sawv daws